Эфирге сунулар студияга Елизавета Васильева, Гүтүө Сарсырдынан. Россия авиакомпаниялары Турцияга яннеттары илжектере онна агалыктара. Самолеттар мусустары 15 күнүттен бесыйын бастык күнүгердери. Неделяга китеп турунюкка онна бәйтинсага Стамбулга барыктара онна келектере. Онтан Аэрофлот пассажирдыра Анталияттан мусустары 17 сүрбе 4 отут күннергер Анталия Москва кайысканан дойдуларгар төннюктере. Улете Суджон Бусалота и Нотут Биркюнигер Дирита Стансалджан, Анал Кериске Габелейте Нехтерин Сеп, Судургуту Луба Бередеги, Ухатартунан, Брабутлства, Бигергетте. Олбхатна Улете Сухтара Джаракта, Булуки Нигер Кельбеккере, Сьера Уледен Сайтка, Саебулене Нуанна, Анкета Нотолорохтахтара. Эветер Документар Сударства на Юнгио Портала Нигио Итехтерин Сеп. Онухоту Стахас Правка Джаракта, Булуки Нигер Атентерил Телертен, Бха Илаллар. Экитенче сюрбе бир сюрбекки уйрах жылыгар ортан алуына үрдік уйрах кахатыгар эмчеттері уйрах тәхенге 260-тан тақса туз сыллах местені әбей көрділер. Бұ Дарубия Харыстабыла Националай Бірайек итінен сетихилінне ден Республика уйрағын министерін солбиячы Михаил Присяжнай етінерер. Сахасыргер бұл университетки онына орта уйрах тәрілтенергер барыта 916-та целевой месте тұрылынна. Жукускайга 33 километр усталах сюрбағы сол участок нөрімөнер бәдерәйчіктері бұғардылар. Үлі кин коракка Куттала суғынна хачыстывала ғайын сула националай брайык итінен ұтылдыға. Манна барта 1 миллиард 200 миллион сол кобайы барыры бұланынлар. Онтона қалбыт ағыз сол участогын бұйыл қая тәрелтері мөнересі бұғарылалек контракторы ұмайын бастық күнгердері түәр сияқты әқтір. Улусында мәңе хаңласмайтыгар соппардары белемнер курс верене әчілерінік керділаргар мастерстыбаны дабайы ден күрәғы тәрен ұттылар. Тәрәйін ақсысты күлін болла, еде тағымын үрдетер мастерстыбаны чашуяр сыллағы тұллар күрәққа бұйыл он команда көн көрісті. Кытачылар сарсыдыттаны сол бұрабылатыгар білелерін тұрғытан көрділер, салғы тормас механизмын ұғыға, қомуюға біремеға коталастылар. Премьер-министр Хомин Уратерин, когда был скептер, был на данный все время тохтур. Окенитен судьялар бы календар көрелдер. Ханник тоха шипка могло бы той, ханник из турмена сыга тот тубутарин тохтур. Он бреметигер, тохтовы бреметигер, сыга хомогло бы тим был штрафной балл, эвиллен бедер. Тувсейна ноллар там не ра шугай виттяка, особенно бо моя осколлары ноллара. Екетенче сүрбе сылға дере сахасыргерсе тон медицина әбейген тұтан үліға келдері әқтірі. Бұл 12 лұзға чұрапчыға таттаға муамаға ұсмаяға қаңыласқа, нюрбаға, намға, алданға, жаңыға, абайға, кәбәйге оны орты қалымаға, фельдшер акушер пунларын амбулаториялары балыға комплекстарын тұтан сағылы әқтірі. Оның сәрге әрді сағыламы тұтулары сетер әқтірі. Құратығар саңа балыға комплексін кәдер сылға бүтері әқтірі тұту қамытын ұлыстағы ұстар бүлі құпын білісті. Улахан балыға комплексын тұтуыда 2016 сыллаққа сағаланан қолуға рәсіп біде. Онтан үп қарчы соғынан себәстен тұту үлеті тоқтан тұрбуды. Онуға аспыт сыл аукцион білдерілен көйбіт тұту бергәді түнләхеттері бүкіннерге манна үле үгенігер сылжалылар. Сейчас ведутся работы, кладка перегородок внутри хирургического блока, отделение, хирургическое отделение. И на крыше парапеты. Устраиваем и на улице строим крыльца, бетонные крыльца начинаем строить. Бүлі балығалары үксес әтті оны сылларға тұтулы бұд жәлерге үләлейлер, бәлдетер психоневрологическа диспансер жәті, ине отуту сылларға тұтулы бұд. Антон, материалы технически базы бұд, әргетін негерді бігін сан минимумға петерді тұтан олары бұд. Но он того, манек, балыгалар тут на нахтарена уже блин, а времени то какие лет так пятьен, так какие лет так пятьен. Мы и бригада там, меня вот плохо вот, ханга мне это уже килде темет, а то и лепи там, но лагана висел болда, это хирургическая профильга, он того комплекс какие дагана уже эндопротезирование деньги, лагана бей какие лет так пять. Хирург Брас Алексей Григорьев медицина егетігір үлелебіті сүрбеттен тақсы сыл болла. Кенетерінен саңа балыға үліға кердіғана, білу хирургтара әпірәсия саңа көріңнерін бағылыр кіқтан ұқтара. Онтын бұл үледі олары дебет әрге күхінің тұмны еген. Оның бары әрде білге әппеттір саңа балнышны комплекс үліға керерін біхеге балыға үлігеттіра, хирургия үлігеттіра бары күйтәбет. Оның үліға кердіғанаттың бі әпересейлер бит,
эрбиллер. Эти курдук бу саңа балыха комплексын тутута түмүктеннегіне манна операционная сала хирургическое отделение, акушерское отделение, реанимация и тенне клиническая лаборатория үлелеғы. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлюлуға. Онтон Юрба Куратыгары саңа таз театр жетін тұталылар. Пандемиянын себәстен төйді тұту болжауыттан қалылар. Бұсыл бүтүте биеге хаянды үләға келлерер соруқтырар. Роман Савинов сюжеті. Юрба театрын күйтілі саңа жетін сабайыты 2019 сыл сайынығар түспіті. Улус историетігар кейлер бір суалталақ күнге республика ағы бағалығы Айсен Николаев күттің ұлбыда. Ол кәнді үлі көсті өргейін бар бұда. Оларан пандемияға оғыстаран үлі әтелі ете ебәкке үлі қамыта бұдар бұда. Бұ сылттан үлі маңнайғы тәтімен ұлынан тұту қамыта местеттен қамсады. Материал келеханыты үкшекәлі. Холо бу билинге тургунан бу блоктар бы тимир конструкциялар бу арматура вот почти полный объем келелер бу ол хавылдар дияре бу агаяк күнү егер итерди барта хыктак бу саңа театр вебсайт бюджета 530 миллион сол кобайга теңдеште эбиек толору алроса нюрба акция татылан бат карчылыктан үбүлөнөр билген театр тутутугар 9 кеги үдөрү солжар бу бүтүтө өссөс үрбө кеги үлакадия булан быхытнан же холлого бу сайын сития онон сайынгаттан тутаачак саны элбен үлөтөтиме өссө күйүрө же истас дизайна оңолдон бүттө так орюмо баглы Алексей Михайлович инеке дептас дизайну не из дизайнын бага якынып таата или ват таата и негенен уже фасадный материалка акастар баддылар. И негенен бесыйым битегер бастыкуынан уже фасадный материаллар келектер. Үйянғырыттан ордық күйтілі бітсаңа театр жеті бұсыл ақсын етігір үлі ахиректі. Тұтаатшылар графиктан қалбыт күндерін сетеген, ебейегі хаянда кемегер тұттарар бұланнақтар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саға Требинеті, Нюрба. Кейін құраты көйгінен чәлгердерге 5 сыллақ келім үлі барыға. Ол егер 1 сыллақ себеккені онына талақ маға үйінер ектірі. Опыт көрдір бүтінені Джон Күргөмінен тақсан ұғынлық үйінер мағы олырдор дағаны үксе құран қатан қалар. Тоғы детәрі ұғынлық ұппаккәрі мағы құранақ сірге үйінері сатып бүттен ботаническай са директоре Наталия Иванова етер. Манатаннын курат борелбе химическая этиктеган анализ көрдөр бүт онун кара буору кутуу канаадатын специалисттер эделлер. Мантан сеттерин жукускай кураты көгөрдүүнү сүрүндүр кийни терьер сөптөгөн белетиллер. Кылгас камигер парклет курдук архитектура калыбын туганан маалордорго этикирде. Онтон урбаниттар кара буору оңорор муннар анал мейстене терьер көжүстөгөн эделлер. Бержигистеха был сайнытылық тақсүрбе беретсі манчары ойнуларын көрсі, нәйлек тас көстүйтін тұпсараллар, өркемге сыппыт бөғусағы темери қомияллар. Бержигистеха нәйлегін жағылтатын специалистары бүкіннерден анал рейданы сағалатылар. Бөхөлекке бар әрге техниканы, малы салы, бөғу қомынуға тірілтелері урбаниеттары бердилен ұлықтақтары кытары туханна құленегіталлар. Әрге қалбыт масына кузаптарын, холор присептары неген көрөбүт она карыска түтөтүлөр барамыт кайтак болокно та кайтырыгар суруку талыбыт онтан кайтыр хок боллагына та бихи бир дестеге эгер барылган териттер көмөлөгөн мүт бари бир гөттөн хумуя бутон хеп онна боллагын тат жахана ылларга күрөлөрүн истас өттүнүмө хумунууга онна мерейде бара турар бу неделенне мен ыллары кириттели бит оннаттан ким маннык эрге мастарын холор биле стройка эрге калбыт кыламнары деген аннатта көрөмөтүмө бартын картыска төрөмөт керем мет оттан растыныга бөлөк бит чөй болургар үлелеһе бит санатар боллакка бержигестех дойду тыы сирен нехелектериттен аан маңдайгытын дизайн код бырыйыгын ылынан олокко киллерер онон бу өттүгө эми улахан болгомту уруллары күйтүллер терилтелер битигер урбаниттарга уже образецтары ытанырабыт кайда быгылах кайда стилях оңолуктагы биле колубурдар бааллар арас көрүңнере олонтон колубура бээлер аталандар оңстуктактар өтө бидилен жоңо опсай биле ыңыры тахарыктакбыт аңардас күйөйи көрдүхүү эре күйүнөн буолбакка хас бирди олоктоок тус санаатынан тулалыыр сирин өрө тардыннагына үлө үтө түмүктенерин өйдөк тустакбыт Адлена Тастырова, Идана Говицына, Михаил Мордовской, Михута, Горный, Бердигестех. Чурапчыты хайыстыбын кооперативні лөхеттірі сүйрік аттары иетен келенгі сылларға республикаға неке көнге сылжалар. Хайыстыбаға бұйыл ағыс аты кыстаттылар.
Боларын курдук бу сааскы лаңы күн чурапчы ысхыпыкажа кейдара айылгаттан таланнах атбаячы Дмитрий Осипов салтырынан республика бастын сүйрүк аттарын магайы лагер жарыкка келдирдилер. Бұл ұған көстілің қырысы байат, ат сүйдетін таптатшылар сөғы мақтайы көрір сүйріктері Мейн Коник, Америкаға білдер сүйрік Майн Шаф оғыты болыр. Дмитрий Осипов 2016 жылаққа бұ аты Краснодар қораттан баран талана қалбыт. 16 күйін көлбіді. Оны қыстан бұрын оғатта бұл жүр көйбіді. 2016 Мы не говорим, что Ильдарханга есть Бог. А то, когда я восстал, Рунтовска. Анатолий Кулишкин, Китахинча Бесалтан Борода, Тарасюден, Югусте, Кайергоем, Бильбит, Опыт, Таржакей. Сатурдата, Амалухугар, Гатилавуд, Республика Тахакуряка, Мейн Конига, Гатта, Санга Саглачи, Тюлени, Ильджебаран, Эмия, Кайи, Кайтелена, Гелилер. Мейн Конига, Кокувио, Тан, Арито, Кулана, Тан, Гереша, Дечи. Бетер уверенно его плана, то уверенно было какое-то. Та нам то же ханди хюренера блин, да блин мантала то он дистанция лаго хюротах. Кооператив салаячита Николай Аржаков и китенче он алтахалтан от сюдютин федерации тем председателе болотан, букеренга кюсте олене и питен тюмгер кыи хоту да келите бар. И кита улен илдахан берин лут, и кита улен хюзбол лут. Он оттан атан сүйрілер кеме кекке сетейлі дағы елдер бейге аттамыз. Он оттан үсі даны әріне өт бейге бұйыл әме күске жарықтанан сөптеуқ түмігі хетейек біттен бағын алақты. Бұ күрдік аны сайын болары тұрар Илдар Ханбирейгер оны тәне мәнчары оңнюларгар чүрапчы сүйрік аттыра ұтымнақтық жарықтаналар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеті чүрапчы. Усалданган социалистической коталагы үстігілләк кайылаға Дмитрий Капырин атынан улустағы бастықы күйір күректігіде болла. Күректігіне имақтара кейін тұттыр кейлерін атын уетедер сылтын тәрейділер. Кытташылар кеш азустата күйірді атылар, маны Сергей Эстафет ағытынылар, қамандалар күйір тұтан баран сүйрюге, ойбоналары тұгар күйір төрей мағынан ұрағы бірағыға, сылы тұға онына қомур қапсығайға елінкерін түстілер. Тыңағына керсет өмігінен қомыстақ әлеген тұмол бір естеғам естелері үлленділер. Билетен әтіқат Битри Капырин әліңе бірге жердерін тұқары қазды сазывқа депутат табыта, әліңе спорт салатын клубу оғы хуянын опсай джен тұттар бұта. Оскола медпун астар бұта. Далытын әліңе дере уатсетімен таттар бұта. Соның мұт әтінне кәтінге болын көрсе қанере.